bilten nouvel pour sa Zedi le 8 Desanm. Bonswar. Nou konmans nouvel parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten tanto, sa viziter madanm 43 an sorti Luxembourg ki ti'n raporte perdi lo Praslin in ganny retrouve mor. Lakonpannyen Devlopman Zil in anonse ki i pe rekonmans prodiksyon kanmaron lo zil Coëtivy. Departman Lanvironnman in zwenn avek son bann partner pour diskit lo plan daksyon pour protez lanvironnman lamarin kont polisyon sorti lo later. Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon ansanm ek son bann partner in reviz Polisi Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon pandan en latelye ki'n fer resaman. Touzour dan nouvel, Sesel in ranport son sizyenm meday lor kot 12yenm Zwe CJSOI ki pe fer Moris. Se Daniel avek son sanson Drive ki'n ganyan meyer sanson pour sa lannen dan Paradise FM Music Award ki'n fer yer swar. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Sa viziter madanm 43 an sorti Luxembourg ki ti'n raporte perdi lo Praslin in ganny retrouve mor. Son lekor ti ganny trouve an deor trail ant Zimbabwe e Cherie Mont tar yer swar. Dapre kominike sorti kot lapolis, zot in etabli ki sa madanm ki ti akonpannyen par son msye ti pe vizit trail Zimbabwe letan ki zot ti perdi semen e al an deor sa santye. Lapolis i dir ki dapre rapor, sa madanm ti tonm dan en ranpar kot in ganny dimal en pe partou lo son lekor. Lapolis in dir zot pe fer lanket dan lanmor sa madanm e zot pe esper rezilta letopsi pour determin lakoz egzakt son lanmor. Zofisye lapolis, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, militer e militer in partisip dan sa loperasyon resers ek sekour ki ti pran plis ki 12 erdtan. Lapolis ek militer ti osi servi zot drone. Ti osi annan sivilyen lo Praslin ki ti pe donn lanmen rod sa madanm. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, in anonse ki in konmans bann premye pa pour reentrodwir prodiksyon kanmaron lo zil Coëtivy. IDC in dir ki son lentansyon se pour prodwir omwen 200 tonn kanmaron par an e pour konsonmasyon lokal selman. Sa lanons par Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, i ariv 13 an apre ki laferm kanmaron lo zil Coëtivy ti fermen. Sa ti an 2009, apre 20 an legzistans. Larezon ki bann konsernen ti donnen sa lepok, sete ki i pa ti profitab. E la, 20 an apre, laferm kanmaron pe retourn an servis, lenfrastriktir i an plas, bann vye lenfrastriktir ki ti la in ganny refer, e depi yer laferm in resevwar son premye lo, enn dan le de lespes kanmaron ki pou swannyen lo Coëtivy. 150 000 white leg in arive sorti Sengapour. Deswit, sa bann bwat byen sele avek tou bann prekosyon neseser ki ti'n pran, ti ganny sarze lo en avyon IDC direksyon Coëtivy. Sa bann kristase i lo dernyen staz zot devlopman avan ki zot in matir e pran laform en kanmaron. Se pour sa rezon ki bann teknisyen in plas zot dan en basen spesyal oubyen nursery. Zot pou fer 4 semenn dan sa nursery, ase letan pour zot fini devlope, e apartir la zot pou ganny transfer dan nef gran basen dan nor Coëtivy pandan 3 mwan. Sa bann gran basen ti la depi avan, zot in zis ganny refer. IDC in dir ki zot pe fer sa konman en proze pilot oubyen eksploratwar. I a ed zot pour idantifye bann risk e difikilte avan ki zot konmans prodiksyon lo en gran nivo. Enn fwa operasyonnel, sa laferm kanmaron i ekspekte prodwir omwen 200 tonn kanmaron par an. Sa i apepre lakantite ki dimoun isi i konsonmen. E IDC i dir ki prodiksyon i pour marse lokal selman. Apard white leg, lot lespes kanmaron ki pou swannyen i black tiger. Sesel pe enplimant en proze avek bi devlop en plan daksyon pour protez lanvironnman lamarin kont polisyon ki sorti lo later, espesyalman polisyon plastik. Dan en sesyon en demi zournen kot lotel Alamanda, konsiltan Seselwa Cliff Gonzalve ti prezant lenformasyon ki'n kolekte lo polisyon lo Mahé. Sesel in fer bokou pour redwir polisyon, sirtou polisyon plastik. I annan en ban lo sak plastik e lezot prodwi parey kwiyer e straw plastik. Me i annan ankor zefor pour fer pour kontinyen redwir salte dan lanvironnman lo later. Konsiltan Seselwa, Cliff Gonzalve, in dir ki 90 poursan salte i ganny ranmase e zete lo landfill. Me menm si an regardan, lanvironnman i paret prop, in dir ki sa i pa leka. I annan serten defayans dan serten landrwa, par egzanp, annou dir koleksyon salte. Ou menm ou'n deza remarke ki enn ler pa toultan ki salte i ganny ranmase toulezour. I annan kekfwa en serten letan, tou le de zour, en de zour ki pase. So sa i ase pour fer en problenm pour bann dimoun ki konsernen ek lanvironnman. Nou, nou vwar dan sa travay pour dir i annan landrwa ki nou kapab improve. Sirtou lo zestyon salte, lo ki mannyer bann netwayaz i ganny fer. Msye Gonzalve ti fer son remark dan en sesyon travay en demi zournen kot reprezantan diferan minister e sosyete sivil in diskit lenformasyon ki'n kolekte lo polisyon lo later. Sa latelye ki ti fer kot lotel Alamanda i tonm dan kad proze pour devlop en plan daksyon pour protez lanvironnman lamarin kont polisyon ki sorti lo later, spesyalman polisyon plastik. Proze i an kolaborasyon avek Progranm Nasyon Ini pour Lanvironnman, UNEP. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Denise Matatiken, in les konpran ki plastik ki al rann lapel dan lanmer i reste en menas pour lanvironnman lamarin. We've heard that plastic has become one of the largest and most harmful and most persistent proportion of marine litter that we have. Once you start to get plastics into the marine environment, it takes a very long time for it to actually degrade. And sometimes also this is where you will result in things like microplastics, how it goes up into the food chains and all those sort of things. Direkter Zeneral pour laplikasyon lalwa zestyon salte, Nanette Law, in dir ki sa plan daksyon ki pou ganny devlope pou tous tou dimoun. I annan bann aktivite ki pe ganny fer, me selman ou bezwen resours, ou bezwen sipor, ou bezwen komitman. So, en pti pe, sa menm sa ki nou pe envit tou stakeholders, tou partners ansanm, akoz i pa zis en louvraz Minister Lanvironnman. Nou anvi ki tou dimoun, konmsi i war zot ladan, e menm proze i fer provizyon pour nou kapab apre konsilte bann manm parlman, e pour zot osi kapab donn nou sa sipor pour nou kapab enplimant proze. Plan daksyon ki Sesel pou devlope pou en zouti pou ed lezot pei atraver UNEP enplimant zot prop plan daksyon pou redwir polisyon lamarin. Reprezantan diferan minister, departman ek lazans in ede dan revizyon Polisi Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon. Sa ti fer dan en latelye resaman kot lotel Savoy Beau Vallon. Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon in organiz sa latelye avek lasistans de konsiltan UNCTAD, Lorganizasyon Nasyon Ini pour Lasyans ek Teknolozi. Premye Polisi Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon ti vin an fors an 2017. E sa lannen, reprezantan sorti Minister Lanvironnman, Minister Ledikasyon, Liniversite Sesel, Minister Lagrikiltir, sosyete sivil, parmi lezot, in ede reviz sa polisi pour met li azour avek defi ki pei pe fer fas avek. Direkter Zeneral Divizyon Lasyans, Teknolozi avek Inovasyon, Xavier Estico, i dir ki lasyans, teknolozi ek inovasyon i ede dan devlopman pei. Si ou pran en konesans syantifik, ou komersyaliz li, anmenn en valer azoute, swa en servis, en prodwi, me osi annan konesans pour enfliyans desizyon, i annan konesans osi pour fer awareness. Par egzanp, ekspedisyon Aldabra. Ou pa pou tir nanryen gran keksoz pour anmenn valer deswit, me i ede pour nou konpran lenpak lo lanvironnman, pour fer desizyon. I ede pour nou konn nou ki annan Aldabra, nou bann lespes. En lot legzanp lenportans lasyans, teknolozi avek inovasyon i dan zefor pour minimiz lenpak lefe sanzman klima, par egzanp, pour redwir lerozyon lakot. Bann seawall. Beau Vallon fek fer enn devan Boat House. Me sa seawall la, i pa ganny design konman kwa sa. I annan serten engineering, i annan sa la, pa konponan teknolozi, enzenyeri pour design li pour fer, pour li vin efektiv. Rezistrar kot Liniversite Sesel, Dokter Indra Persaud, e Sekreter Prensipal pour Devlopman Ledikasyon, John Lesperance, in dir ki Polisi Lasyans, Teknolozi e Inovasyon i annan en lyen direk avek laprantisaz e formasyon. Toultan nou'n annan sa size lasyans, teknolozi avek matematik dan lekol. Me nou, nou pe regard ki mannyer aprezan nou kapab ranforsi li. Akoz nou vwar ki teknolozi pe devlop tre rapidman dan lemonn. The big plan is to have an innovation hub and a research repository, and I know it's been part of a 5-year plan, and they've designed the framework around it, and now we just have to implement it, and Seychelles is gonna play a central part in that. Enn bann konsiltan, Profeser John Omar Mugabe, in dir ki fodre annan sipor sorti kot lezislatif pour promouvwar ankor plis devlopman dan lasyans, teknolozi avek inovasyon. Key decisions to invest in science and technology should be made by Parliament, and the parliamentarians and the government as whole is there to enable the local people to access the technology, to use science to solve their problems. Konsiltan Dimo Jalovski in dir ki fodre pa per letan en inovasyon pa reisi. I've heard, well, in Seychelles that there is a problem and there is a certain cultural anxiety about failure. I think we need to work on this, and I think that the cultural leaders of the country need to make it cool to fail and to learn from failures. And of course, this is a message that's very important for children and the youth. Lot revizyon polisi lasyans, teknolozi avek inovasyon pou fer dan ankor 5 an. Sesel in ranport son sizyenm meday lor kot 12yenm Zwe CJSOI Maurice. Sa in vin dan naze atraver Kema Elizabeth. Kema, ki son spesyalite i bann lakours sprint, ti fini premye dan 50 met naz papiyon avek en letan 29.23 segonn, ki'n fer li ranport meday lor. Sa i dezyenm meday lor ki i ranporte. Yer, Kema ti ganny son premye meday lor letan i ti ranport lakours 50 met naz lib avek en letan 27.76 segonn. Lasosyasyon bann dimoun ki travay dan medya Sesel, AMS, in severman kondann desizyon State House pour pa enkli zournal Seychelles Independent dan konferans lapres prezidansyel. AMS in dir dan en kominike ki letan i ti aprann sa nouvel, in rantre an dyalog avek State House pour rod rezondet deryer en tel desizyon, me i pa ti ganny en repons ofisyel. I dir ki sel leksplikasyon ki sekreter an sef lapres kot State House ti donn zournal Independent, se ki zot ti pe enplimant en nouvo formil. AMS i dir ki zot pa ti ganny okenn repons lo zot kestyon lo si sa ti aplik zis pour Independent ou lezot lorganizasyon medya. AMS i dir ki sa i en sitiasyon ki pa akseptab, vi ki zournal Independent in anrezistre e i pey son license. I osi dir ki i konteste repons ki Prezidan ti donn en zournalis ki ti dir ki AMS ti okouran sa desizyon depi ki son reprezantan ti zwenn Prezidan. Lasosyasyon bann travayer medya in dir ki topik ki ti leve se zournalizm iresponsab, me sa ti form parti en deba lo ki mannyer lanvironnman medya ti kapab amelyore e, an sa ki konsern sa, rol spesifik Komisyon Medya Sesel ti ganny diskite. AMS in dir ki sa ki'n arive i o detriman progre ki pei in fer an sa ki konsern laliberte lapres e laliberte lekspresyon. AMS in, parmi lezot reaksyon, reafirm son langazman anver zournalizm responsab e demann nenport ki ki santi i annan keksoz ki mal pour servi bann mekanizm ki an plas, tel ki Komisyon Medya, pour adres zot bann konplent. Lasosyasyon bann travayer medya in osi dir ki i pou met bann lorganizasyon ki sirvey medya aletranze okouran lo sa ki pe arive lo kote medya isi Sesel. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in partisip dan en dyalog o nivo ant trwa parti, bann Minister Lanplwa, Travayer e bann lorganizasyon anplwayer, lo topik gouvernans migrasyon travayer dan rezyon SADC. Sa ti fer resaman Victoria Falls, Zimbabwe. Bi sa rankont ti pour evalye progre lo gouvernans migrasyon travay, bann defayans e defi, osi byen ki bann loportinite pour konsidere pour larezyon. Zot ti osi partaz bann bon pratik e idantifye bann sekter kot zot kapab kolabore. Minis Francourt ti pe diriz en delegasyon ki ti konpri de zofisye sorti dan son minister, de manm Federasyon Linyon Travayer e de manm Linyon bann Anplwayer. Sa rankont ti organize par Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, e Lorganizasyon Enternasyonal pour Migrasyon avek sipor finansyel sorti kot Linyon Eropeen an kolaborasyon avek Minister pour Servis Piblik, Travay ek Byennet Sosyal Zimbabwe. E apre nouvel enternasyonal, nou pou annan en gran reportaz lo Paradise FM Awards. Beatitude Seychelles i parmi en senkantenn lorganizasyon non gouvernmantal ki'n anrezistre avek Citizen Engagement Platform, CEPS. I en groupman ki pe travay avek zenn ki pe viv avek dezabilite dan rezyon Was Mahé. Sa lasosyasyon ti lanse resaman kot zot ti osi mont en legzibisyon lo travay ki zot in fer pandan sa plis ki en an ki zot in formen. Sa ti fer kot lotel DoubleTree Allamanda ki enn bann sponsors pour sa lasosyasyon. En varyete dekorasyon lakaz, parey po fler, tapi lili, osi bizou fer avek papye nasyon, pers ek sak latwal ti parmi bann diferan kreasyon ki bann zenn in fer atraver progranm lasosyasyon Beatitude Seychelles. Angel Fred, en partisipan dan sa progranm, in montre nou en pe travay ki in fer avek led bann enstrikter. E papye ladan. Ki mannyer ou'n fer? Ou koud, ou konn koud? Koud. Lekel ki montre ou koud? Miss, Bann miss in montre ou koud, ou ti konn koud avan? Wi, koud la. Ou ti konn koud avan. Kot lotel DoubleTree Allamanda Takamaka, bann envite kot lansman sa lasosyasyon, parmi First Lady Linda Ramkalawan, ti kapab apresye e menm aste sa bann kreasyon. I annan plis ki en an ki Monia Florentine ek son biznes Mo's Creation pe travay avek lorganizasyon Beatitude Seychelles, kot i montre bann zenn avek dezabilite fer en pe travay lar, parey sez ek latab ki zot i fer avek boutey plastik. Parey zot pou war la ki nou pe asiz lo la, sa i bann table and bottle stool, sa in ganny fer a la baz boutey delo, bann pli gro boutey, bann latab in fer avek boutey delo, e bann sez avek bann boutey limonad, ki nou avek karton, ki nou recycle. Nou konmsi nou tant pour nou fer nou proze plis avek bann recyclable stuff, e nou war nou depans plis zis lo bann, i annan dibwa tou la, avek latwal. As much as possible, nou pe esey fer fason pour tir salte dan lanatir. Sa i nou idea, e donn en manmay keksoz, bann zenn, en pe keksoz en pe pli cheap pour zot kapab travay avek. Olye ki zot pou zot pe depanse, depanse, depanse. Sa i bann fey ki nou fer, sa i zis ek siman, lapousyer ros ki mon montre manmay ki mannyer pour fer. E osi bann po fler, sa i ganny fer avek bann vye sifon. Bann vye lenz, vye kanson jeans, ou rug dan ou lakaz nepli bon, bann rug lakaz in vye. Nou pran, nou met dan siman, nou turn it into a flower vase. Sylvan Fremino, manman Rico Fremino, en partisipan dan progranm Beatitude Seychelles, i enpresyonnen avek travay son garson ki'n ganny sans vwar pour premye fwa. Toulezour parey dan lakour, mon war li pran bann pet limonad i mont avek, mon pe wonder ki pou fer avek, zis mon ti pe demann li, dir, "Manman, me pour mon travay." Prezan, letan mon'n vin la, mon'n war ki kalite louvraz, be very impressive, konmsi pour war en manmay avek led en adilt normal, i kapab avans devan, e en lapel pour tou bann paran ki zot zanfan i annan problenm dezabilite, pa ezite, pa kit zot zanfan dan fermen, anvoy zot zanfan, zot zanfan ava aprann en keksoz konmsi ki i a devlop zot, pa zis fizikalman, me mantalman osi. E apre, parey nou bann paran ki pe travay, nou konnen nou zanfan i dan en landrwa ki i pe aprann en louvraz ki en keksoz pour zot prop devlopman, e pa zis pour zot devlopman, ki kit zot osi aktiv, ki pa zis reste lanmenm dan lakaz. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Laurence, i dir ki annan en nesesite pour annan NGO dan plizyer sekter e ki Beatitude Seychelles pe anmenn en nouvo kontribisyon dan kominote ek fanmir bann zanfan avek dezabilite dan en rezyon lo Mahé kot napa bokou NGO. Sa nou espere i ava enspir lezot dan sa bann rezyon pour zot osi leve, akoz i annan en kantite dimoun ki pe fer bann kontribisyon volonter, me zot pa ankor ariv lo sa nivo kot zot asosye ansanm. Alor, sa i en tre bon legzanp, non selman lo sa ki zot pe focus lo la, me landrwa osi kot zot pe swazir pour operate. E nou konnen ler zot konmans koumsa, apre zot pou grandi, e byensir zot pou kapab deservi pei an zeneral. Pandan seremoni pour lansman ofisyel Beatitude Seychelles, son chairman Marie-May Léon ti partaz vizyon lasosyasyon ki pou ede kree en sosyete ki aksepte e valoriz diferans, e i ti remersye tou bann ki'n ede realiz sa proze. Thank you for helping us break down existing barriers. Thank you for opening doors and windows that have been closed tight for far too long. Thank you for giving the voiceless a voice to proclaim to the world that they too have much to give. Beatitude Seychelles pe ganny sipor lotel DoubleTree Allamanda e osi Round Table ki ti prezant lasosyasyon avek en tyek 10 000 roupi. Lezot envite kot sa seremoni ti Minis pour Ledikasyon Justin Valentin ek Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir Marie-Céline Zialor. Lasosyasyon ti osi lans son logo e Per Eric ek Per Yves ti la pour donn en benediksyon. Lekol Baie Ste Anne Primer, lekol Mont Fleuri Segonder in sorti premye dan tou lekol pandan Eco School Awards. Sa apre ki plizyer lekol gouvernman e prive in ganny rekonnet pour zefor e lanfaz ki zot in mete dan lanvironnman dan zot loperasyon toulezour. Sa ti pandan Eco School Awards ki'n fer sa semenn. Sa award in organize par Minister Lanvironnman ansanm avek Minister Ledikasyon. Sa ti lanbyans dan lasal SITE Mardi. Ansenyan sorti dan diferan lekol ti enpasyan pour vwar ki lekol pou sorti premye pour Eco School Awards. Minister Lanvironnman ansanm avek Minister Ledikasyon in organiz sa seremoni. Sa levennman pa ti ganny fer pour dernyen 3 an akoz COVID-19. Lekol Baie Ste Anne Primer in sorti premye dan tou lekol primer. Mon santi mwan vreman fyer, pa zis pour mwan, me pour lekol Baie Ste Anne an antye. Manrmay i vreman aktiv dan tou bann aktivite konmsi ki nou dir nou pou fer. Fer krwar ki ou dir koumsa la weekend ou annan en nature trail pour ou ale. Nou toultan over bann kantite manrmay ki nou bezwen pour nou ale. So manrmay toultan, Miss swazir mwan, Miss swazir mwan, manrmay i vreman angaze. E mon kapab dir si ozordi nou'n arive ganny sa, i manrmay ki'n siport mwan bokou pour mon kapab ariv kot mon'n arive ozordi. Mont Fleuri Segonder in sorti premye dan lekol segonder. Mon santi mwan emosyonnen kantite, akoz mon pa'n ekspekte nou ti pou sorti premye. E i en gran zefor ki nou as en lekol nou'n fer. Progre ki nou'n remarke, se ki ler nou ti fek konmans Eco School 5 an pase, nou pa ti ni konnen se kwa Eco School, nou pa konnen lenportans lanvironnman. Nou ti zis konsantre lo laspe akademik, me avek letan, nou remarke bann manrmay osi, zot tant pour montre en pti pe plis lentere osi lo sa kote, konmela, apre 5 an ki nou'n sey lager pour enplimant Eco School dan lekol kot nou. Ti osi annan etidyan ki ti ganny rekonnet pour travay ki zot in fer dan zot Eco Club. Jeremiah Samson ti dan Eco Club Independent School pour 6 an. Eco School is a very, very good thing. It also helped me to choose my career in the sea as a marine engineer. If a child got the chance to go to Eco School, I think it's the best choice if he could take it. If I could go back in time and re-enjoy the Eco School, I would most definitely go and do that. But sadly, I can't, and I have to leave it. But in my opinion, it's the best choice I've ever done to go in the Eco School. I've enjoyed it. I've learned a lot of things from it. Bi Eco Club i pour sansibiliz etidyan pour pran swen avek lanvironnman. 93 poursan lekol Sesel in donn rapor lo zot Eco Club sa lannen. Rezilta i vwar ki etidyan pe aprann plis, me pe osi edik zot fanmir e zanmi lo ki mannyer pour enkli bann fason pli soutenab dan zot lavi toulezour. I annan en nouvo progranm pour bann adolesan ek zenn adilt Praslin, kot zot kapab aprann ki mannyer pour pli byen servi zot telefonn e menm petet fer larzan avek. Parmi bann keksoz ki Stella Aroyewon, ki sorti Nigeria, pe anvi zot aprann, i ki mannyer pour fer zot prop progranm zwe loto kontrol. En keksoz ki preske tou zenn i kontan fer, se zwe bann zwe video, ki swa lo lekran televizyon oubyen sa zwe i vin avek son prop lekran. Tradisyonnelman, larout bann zwe loto kontrol i ganny progranmen dan sa zwe video. Me i annan bann konmela kot se sa dimoun ki pe zwe ki desid son larout. E se sa ki Stella Aroyewon pe anvi montre bann zenn Praslin, ki mannyer pour kree zot prop progranm zwe loto kontrol e azout bann lefe spesyal ki fer li pli enteresan pour zwe. Zisteman, Madanm Aroyerun ki'n fek lans son biznes zwe video, ti anvi ed bann adolesan ek zenn adilt Pralen aprann servi teknolozi pli byen. Some certain topics, coding, smartphone productivity, videography, graphic designs, and something like that, they can easily do and even possibly profit from it. Because it's very common now for everybody has a smartphone, but people are using it for TikTok and Instagram and all that. But with your smartphone, you can do so many things. Apart from calling, apart from receiving messages, WhatsApp, Facebook, we need to get them interested in IT from the basics. Madanm Aroyerun, ki en dokter par profesyon Nizerya, i dir i pou ganny led trwa eksper baze Nizerya pour devlop abilite sa bann zenn atraver internet. In osi vin avek diferan metod pour fer bann etidyan pli enterese aprann nenport ki size. When you answer a question, if you answer it correctly, you stay there. But if you fail it, you go three steps back. That's the standard. You need to roll at least a 6. What's on there? There's something there. Okay, so pick it and give it to me. What does the white color of the flag represent? Ansenyan ICT lekol segonder Grand Anse Praslin, Arnold Henriette, ki ti la pour akonpanny son bann etidyan, in byen akeyir sa bann nouvo fason dansennyman. Parey sa board game Traboga. Traboga, mon war ou kapab servi dan diferan fason, espesyalman pour mwan lo kote ICT. ICT pour nou pou kapab teste manrmay lo kwa ki zot in aprann, pour gete si zot in byen ganny konpran keksoz, sirtou avek sa bann kestyon ki kapab ganny fer according to sa bann topic menm. Letan ou anmenn bann pti zwe ansanm avek laprantisaz, i ede pour kapab fer manrmay pli kontan. E letan ou kontan pour aprann, of course, ou aprann en pe pli fasilman. E sa sesyon ozordi, mon war ki'n ed manrmay kapab konpran teknolozi, sirtou ICT, dan en nouvo lanpler, meaning ki zot war ki bann keksoz zot kapab fer, tel ki parey augmented reality, kot ou pe vwar lo en lekran, e osi sa lekran pe reprezant kwa ki ou pe war dan lavi reel. Mon ti a voudre ankouraz manrmay pour vin ankor. Leson i ekspekte fer de fwa par semenn pour 1 erdtan e pour lemoman anler dan Sant Sosyal Baie Ste Anne Praslin. I ekspekte ale pour 2 a 3 mwan avek en group maksimonm 15 zelev alafwa. Pour sa leson lentrodiksyon, i annan zis kat zenn ki ti vini. Plis partisipan i ekspekte swiv sa formasyon kot alafen zot pou prezant en proze pour montre sa ki zot in aprann. Bann zanfan kouvan Sen Zozef in kapab apresye karol par en group Kerala Christian, en group ki baze isi e zot in sant an Angle e Malayalam. Normalman, sa group kretyen i baze dan Lenn. Sa group pe osi fer serten donasyon avek lakour bann dimoun aze. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the World i enn parmi plizyer karol ki ti rezonnen dan zalantour kouvan Sen Zozef. Landrwa kot bann pti zanfan ziska dan zot 10 an ki napa personn pour okip zot i ale. Prezan ti osi Levek Dyosez Port Victoria, Alain Harel. Nithin i dir ki sa bann karol i parmi bann pli popiler dan serten parti Lenn. We go around houses, we start from church, we go around family to family to celebrate the birth of Jesus Christ and to renounce the birth of Jesus. And here, as a part of Carol, what we are doing is we are doing some charity as well. Whatever donations are received from these families and places where we visit to sing the songs, we are donating all that sum to the elderly home at Asutwal and Mont Fleuri as well. That is the theme that we are doing here. And this is the first time we are having such kind of Malayali carol singing in Seychelles, and we are proud to be a part of it now. Kominote Malayali i sorti dan sidwas Lenn e zot in an egzistans pour plis ki 50 an. This is very regular in Kerala, within the Malayali community, and you'll be finding hundreds and thousands on the street when it's December, when it's Christmas. They'll go around houses and it'll be full of noise and drums and singing and a lot of merriness in the Christmas season. So we are trying to bring some part of that here in Seychelles to let people know that there is Malayali community here, there is World Malayali Federation, and we are trying to do some sort of charity using that talent here. Sa group i ekspekte pas en pe partou pour sant bann karol. Drive ki'n fer 9 semenn premye lo chart in ganyan meyer sanson dan Paradise FM Music Award yer swar. Daniel, ki sant Drive, in ganny nominen dan plizyer kategori, kot i osi en ganyan avek plis sanson ki'n ariv lo Chart Attack. Lo kote fanm, Julia in annan plis sikse avek pri pour sanson avek plis demann e osi plis sanson lo chart avek sis. Randevou ti lotel Berjaya Beau Vallon Bay pour katriyenm edisyon Paradise FM Music Award. Parey labitid, en seremoni ki bokou dimoun ti pe espere pour vwar. Bokou artis ti la pour sa lannwit, plen avek performans e osi sirpriz. Bann nouvo artis okour sa lannen ti premye pour konnen lekel le meyer parmi zot. E ganyan pour nou kategori Best Newcomers, Yal pour met zot lanmen ansanm. Fanine Ali. Premye, mon ti a kontan remersi mon bann fans, mon family and friends, e producer ki'n record sa sanson, Mouga. En lanmen pour Mouga. Epi mon save the best for last, mon manman. Mersi bokou. Pa bezwen ou, pa bezwen zwe mwan, mon le avek ou, eski ou le ek mwan? Pa gaspiy letan, mon letan. Leksitasyon ti ogmante dan lasal pour artis avek plis demann son sanson lo Paradise FM. E pour zonm, ganyan ti Champion! E pour fanm, parmi trwa, laganyan ti Julia. Ti mon ki ou pa pare, sa en avan. Ou a pe fer mon kestyon, never mon tourn an ron. Eski ou sa, eski ou sa? Apresye mon ganny rekonnet pour mon travay ki mon'n fer, so pa zis mwan, travay bann producer, bann dimoun ki'n deryer album. Nou'n arive ganny en pri finally, so I'm happy. Award mon war i pour bann fans tou kou. Akoz zot ki met ou la, zot ki vote pour fer ou sanson antre osi lo chart. So, ler ou get award Paradise FM at the end of the day, i basically pour bann fans. The plis travay, of course, plis travay, plis entry, petet en pti pe plis collaboration also tou, konpran, pour en pti pe plis dan bann kategori. Me selman big up tou bann nominees, osi tou bann madanm ki'n la dan bann nominees also ansanm avek mwan ki'n stand, so. Lannwit ti kontinyen sofe avek performans bann sanson ki'n tape menm sa lannen. Mon kontinyen debout for, akoz mwan menm ki pe donn mon lekor en lape. Toulezour pour mwan en blessing. Ki bay sorti, ki bay sorti. Zafer ti so menm dan batay pour Public Appreciation Award. Sa en award i pour sanson ki'n fer bokou letan lo chart, me zanmen in ariv premye. Kategori i al pour sa enn ki fer 17 semenn lo chart, sa number one. Sa ti dezyenm tit pandan sa sware pour Champion ki pa ti la. Tifi Madanm Rose, tifi kriminel. Molo avek Tifi Madanm Rose ti ganny rekonnet konman Hot Tune. Sa pour bann sanson ki anrezistre ver lafen sezon award, me ki toudmenm ti'n konmans fer sikse. Marye 4 mwan, kit son mari an plan. Lanbyans ti sofe menm avek performans Cussman. Ti zis bon la pour kategori plis sanson lo chart lo kote zonm. senk ki ti'n ganny nominen la. Ganyan pour sa enn, i al pour Me zot, me zot, me zot. Pa ankor fini. Nou lot ganyan dan sa enn kategori ki osi in met trwa sanson lo chart. Mersi, Daniel. Met zot lanmen ansanm pour en lot artis ki annan trwa sanson ankor dan sa enn kategori, sa se E champion in touye, me vwala. Sa en kategori tre partikilye. Alors, annou al gete lekel nou lot ganyan. Jakim! Met zot lanmen ansanm pour Jakim. I annan ankor enn. Wi, bokou sirpriz. Tou le senk artis in met trwa sanson lo chart sa lannen, me pour bann fanm, pa ditou sirpriz. Julia avek sis sanson lo chart, lanmwatye son album. Pri pour meyer group ti SS Gang. SS Gang. E meyer kolaborasyon, Ou Mari Annan Galan, sorti kot Nicholas ek Verna. Nico avek Verna, byensir. E moman refleksyon dan sa seremoni, Nabi Gill i enterpret sanson son papa, Peter Gill, en vedet dan lanmizik ki'n kit nou pli boner sa lannen. Tou sa bann ki debrouy de li menm pour retir son fanmir dan lapenn, e tou bann ki trikot dan lakour, nou leker pou kontan en zour. Bonn ane, tou dimoun dan nou pei. Bonn ane. Partou, partou. Bonn ane. Partou nou bann pti. Bonn ane. Liberte, wi, nou pou veye. Nou pou toultan swet bonn ane. E bokou respe osi in al pour lot vedet, John Woods, nouvo dan Hall of Fame Paradise FM Award apre plis ki 50 an dedye dan lanmizik. E mon hope zot apresye tou sa kontribisyon ki Tonton John Woods in anmennen. Tit MVP, ki dan sa ka i Most Valuable Producer, bokou konpetisyon. Me avek trwa sanson ki'n ariv nimero 1, Jojo Bello i pran sa tit. Jojo Bello osi ti absan e reprezantan Tribit Records, James Dupré, i donn nou son apersi. Nou vreman kontan, Jojo Bello, i en producer ki'n la en pe lannen, i fer apepre plis ki 10 an Bello i dan lanmizik. Mon war i en lakonplisman pour li menm, e montre pour dir kantite zefor e lanmour ki annan dan lanmizik Sesel aktyelman. Pour Tribit li menm, trwa diferan artis, ki mannyer zot in war sa lannen, ki mannyer zot pe ekspekte lannen prosenn? Lannen prosenn, mon war, konmsi sa lannen nou'n pa mal debrouye, malgre COVID, malgre tou bann restriksyon, nou'n seye fer enn de fonksyon, enn de levennman, seye donn en pe fans, en pe dimoun sa lanmour pour lanmizik. Lannen prosenn nou pou vin avek plis keksoz ankor. Nou annan enn de keksoz nou anvi aranze, redrese, refer li pli meyer, akoz nou konnen pour dir alafen di zour, si napa nou fans, napa personn. E bout ki tou dimoun ti pe espere, gran ganyan, avek sanson ki'n fer plis letan premye lo chart, Daniel avek Drive, ki'n fer 9 semenn premye lo chart atak Paradise FM. Nou spektak ozordi ti plen avek zenes, trwa kar zenes. So, mon grateful pour sa, mon war that's en gro lakonplisman pour Sesel. La pe ganny fer par zenes, nou konnen pou annan zenes pou kontinyen sa la ki apel lanmizik pli tar. Lannen prosenn, we'll see, but parey mon dir toultan, en tan pour tou. Mon dedye 2 an pour lanmizik, en sel tre non-stop, mon negliz en bon pe keksoz. So, hopefully, mon kapab en pti break lannen prosenn, refer tou keksoz, straighten tou keksoz, and we'll see how things goes. Mon vin la pour en bi, mon kouzin Pain, mon fer li avek tou mon leker. Lannwit ti fantastik, tou sa ki la, bann la in byen size. Bann ganyan i well deserve. Well deserve, zot in travay dir, mon apresye, e mon krwar zot annan bokou pour donnen ankor pour lannen prosenn. Tre byen, tre fantastik. Fantastik, byen vibran, byen pase, byen enjoy. Unforgettable. Good, big up. Tel keksoz ki regretab, parey bann nomine ki ganny envite, zot pa vin la. Mon krwar SBC li menm li, i promot zot lanmizik. Zot sipoze vin la pour vin resevwar zot award, akoz sa i en gran levennman pour SBC li menm. Si napa SBC ki promot zot, zot pa pou arive sa oter ki arive. E nou dir felisitasyon tou bann ganyan. E vwala, se avek sa reportaz lo Paradise FM Awards ki nou termin sa bilten. Donk, en pti moman nouvel spor avek Barbara Waro, kot nou a konn plis lo performans nou bann atlet dan zwe CJSOI ki pe fer Maurice. Mersi pour ou ki'n fidel pour swiv nouvel. Bonn kontinyasyon e bonswar.